Эпӗ паян фотоаппарат пӗрле ҫӗклесе килнӗ. Хитре ӳкерчӗксем турӑм. Михаил Григорьевич, тепре килнӗ чухне факультет валли хитре кӑна буклет, кил каталога хатӗрлеме вара кашнине тытармашкӑн ҫак тӗл пулура калӑпӑр, пултӑр вӑл. Шантаратӑп. Эпир 1974-79 ҫулсенче вӗреннӗ. Чӑваш филологи, историпе филологи факультечӗ ятлӑччӗ ун чухне. 50 ҫын, 50 ача эпир чӑваш уйрӑмӗнче вӗреннӗ. 50 ачаран 48 ҫын диплом илтӗмӗр. Ҫав шутра пирӗн йышра, паллах, полковниксем пулнисем те пур, хаҫат-журнал редакторӗсенче ӗҫлекенсем те нумай, ӑсчахсем те. Анчах пирӗн куратор Иван Павлович Павлов пулнӑ, ҫавӑнпа пирӗн йышра питӗ нумай чӗлхеҫӗ. Пурте, калӑпӑр, вӗренсе тухнисенчен 90 проценчӗ чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем районсенче. Апла пулсан вӗсем пирӗн чӑвашлӑх вӑрлӑхне акса, питӗ тӑрӑшса, пӑхса ҫитӗнтереҫҫӗ, вӗрентсе ӳстереҫҫӗ. Пире валли, чӑвашлӑх валли питӗ пысӑк ӗнтӗ малашлӑх туса параҫҫӗ. Вот пӗри тата калаҫать учительсен ячӗпе. Эп Чӑваш Республикинчи Кӑвапара вырнаҫнӑ Вӑрнар районӗнчен. Пирӗн ентеш Виталий Григорьевич Родионов ҫак факультета ертсе пынишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Паянхи уявпа чун-чӗререн эп вӗрентӳ управленийӗнче методист пулса ӗҫлетӗп Вӑрнар районӗнче. Роза Васильевна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпир яланах тӗл пулатпӑр ҫак факультетпа. Пирӗн района час-час килсе тӑраҫҫӗ вӗсем. Эпир паян нумай учительсемпе, ачасемпе олимпиадӑра хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та чун-чӗререн хамӑр район ячӗпе саламлатпӑр. Чӑваш факультечӗ, чӑваш культурологи факультечӗ яланах ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пытӑр. Сывлӑх пултӑр сире, вӑй-хал пултӑр. Пирӗн пата пырса ҫӳрӗр. Парнесем Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, халӗ сирӗн умӑрта 77 802-мӗш ҫулта вӗреннӗскерсем. Пирӗн, пирӗн пӗрле вӗреннӗ ҫынсемпе чӑнах та мухтанмалӑх пур. Патшалӑха хамӑр Чӑваш Республикине ертсе пыракансем хушшинче те, хаҫат, телевиденире ӗҫлекенсем те пирӗн вӗрентекенсем хушшинче те питӗ паллӑ, республикипе те, ҫӗршыв шайӗнче те паллӑ ҫынсем пирӗн чылай. Хам енчен эп ҫакна каласшӑн. Эп виҫӗ теҫетке ӗҫлесе те маншӑн темле паллӑ япаласем илнӗ пулсан та, темле пысӑк хут, грамота темскер илнӗ пулсан та, маншӑн чи хаклӑ япала, темле пысӑк наградӑран та награда, эпӗ ҫӗршыва ертсе пыракана чӑваш чӗлхине итлеттерсе унӑн илемлӗхне туйтарма пултарни тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл тата туйни кӑна мар, хӑйӗн сӑмахӗпе, хӑйӗн чӗлхипе ман хамӑн та чӑвашла вӗренес килсе карӗ текен тени маншӑн темле пысӑк наградӑран та награда. Апла пулсассӑн Юрий Михайлович, Виталий Петрович Станьял тата ыттисем те эсир пире ҫав пек панӑ хӗлхем сӳнмест-ха. Эпир шкулта ӑна ҫутатсах тӑратпӑр. Тавтапуҫ сире. Вӑл Путин пирки каларӗ. Путинпа паллашнӑ вӑл. Чӑваш чӗлхи вӗренес килнӗ Путинӑн. Камне каламарӗ. Пирӗн, пирӗншӗн чӑнах та вӗренӳ питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Мӗншӗн тесен эпир хӗр шырама иккӗне кайман. 25 каччӑ, 25 хӗр пулнӑ. Эпир пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек ҫӳресе пурӑннӑ. Ҫавӑн пек 50 ҫын вӗреннӗ эпир. Халь кӑна Самар тӑрӑхӗнчен Геннадий Николаевич Архипов президент салам ячӗ. Тӑван факультетӑма пысӑк салам терӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ ячӗпе калӑр терӗ. Вара вӗҫлетӗп. Пурӑнтӑр-ха факультет йӗм-тӗп ҫӗре перниччен. Йӗм-тӗп ҫӗре перӗнсен тапрататпӑр ҫӗнӗрен! Ырӑ кун пурне те. Эпир паян сахалӑн. Университета чӑваш уйрӑмне эпир 1984 ҫулта пӗтернӗ. Хам ҫак университета, ҫак факультета пӗтернишӗн пӗрре те нихҫан та ӳкӗнмен. Хамӑн ӗҫе эпӗ яланах юратса тунӑ. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек ӗҫлеме пире ҫакӑнта ӗҫлекен преподавательсем, профессорсем, доцентсем вӗрентнӗ. Уйрӑммӑнах паянхи уявра питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет хамӑрӑн куратора. Геннадий Яковлевич Хлебникова. Вӑл пире ҫав тери сӑпайлӑ, ӗҫчен, пултаруллӑ пулма вӗрентетчӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек пултӑмӑр пуль тесе шутлатпӑр, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Пурӑнма пире вӗрентнӗ эсир, ырӑпа усала уйӑрма, чӑвашлӑха, халӑха, ачасене юратма вӗрентнӗ. Тавтапуҫ сире, тайма пуҫ. Эпӗ нумай каламастӑп. Мӗншӗн тесен студент чухне Таня вӑл ман заместитель пулнӑ, комсорг, эп староста. Ман ӗҫе туса пыратчӗ, халь те ман ӗҫе турӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те хаклӑ преподавательсем, пире вӗрентнисем, халь ҫамрӑксем, халь ӗҫлекенсем, сире чун-чӗререн тайма пуҫ пурне те пире ҫын тунӑшӑн, вӗрентнӗшӗн, ӑс панӑшӑн. Эсир вӗрентнине эпир сая ямастпӑр. Хамӑр хыҫҫӑн ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе ӳстеретпӗр. Кӑшт мухтанас тесен те хам вӗренекенсем Чӑваш университет факультетне ҫиччӗн пӗтерчӗҫ. Вӗсенчен пӗри хамӑн хӗрӗм кӑҫал пӗтерет пиллӗкмӗш курс. Кӑтартас-и хӗрачине? Эпир вӗреннӗ вӑхӑтра эсир ҫамрӑк каччӑ тинпе вӗренме килтӗр. Сире юратнӑ. Выльӑхсем ҫине вӑрттӑн пӑхаттӑмӑрччӗ эпир. Сирӗн чӑваш факультечӗ, пирӗн чӑваш факультечӗ яланах ешер пек, чечексем пек чӗрӗ пултӑр. Уяв ячӗпе сире саламлатпӑр. Пулӑпӑр-ха, хӗрӗн дипломне ҫунӑ чухне татах та. Шел пулин те, пирӗн ушкӑнран никам та ҫук-ха. Эпир 30 ҫул каялла, 1980 ҫулта пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та кунта ҫуккисен ячӗпе те эпӗ тав сӑмахӗ кӑна калатӑп. Паян пӗрре калаҫнӑ. Халь ӗҫлекенсене, халь факультетра тӑрӑшакансене ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, телей. Тавтапуҫ. Малтан калаҫасшӑн та марччӗ. Каҫар та кӑштах пӑтраштартӑм. Эпӗ пурин ҫумне те хутшӑнатӑп. Эпӗ кунта ҫакӑнтан сакӑр пилӗкмӗш ҫулта пӗтернӗ. Эпир юлашки курсра вӗренекенсем ҫакӑнта ҫӗнӗ заочниксем, ҫӗнӗ зданине килтӗмӗр ун чухне пуҫласа ҫакӑн ун чухне кунта хута карӗ. Эпӗ пӗтӗм хамӑра вӗрентсе кӑларнӑ преподавательсене пурне те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман. Уйрӑмах маншӑн вӑл тӗслӗх пулнӑ Виноградов Юрий Михайлович. Вӑл питӗ тӗплӗ ӗҫлеме вӗрентетчӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Унӑн ҫутӑ сӑнӗ яланах ман умра. Паянхи кун та ман ӑна пуҫа тайса тав сӑмахӗ калассӑм килет. Ҫакӑнта ларакан Владимир Антонович Мукин калашле, хӗвел пире май ҫаврӑнать. Тавтапуҫ. Пӗтӗм студентсене Костя Рязанов саламлать. Сире валли юра парне пултар. Ҫума! Оп! Ҫумӑрлатӗнче мана питӗ килӗшет. Самый сунчӑк айӗнче ман ҫумарах тӗршӗнет. Самый сунчӑк айӗнче ман ҫумарах тӗршӗнет. Ҫурес ҫумӑр вӑйлӑрах, савчӑр ҫынсем хытӑрах. Ҫумӑр шӑпӑртаттӑрах, сана тытатӑп палӑрах. Ҫурес ҫумӑр вӑйлӑрах, савчӑр ҫынсем хытӑрах. Ҫумӑр шӑпӑртаттӑрах, сана тытатӑп палӑрах. Хӑмӑрах ҫанталӑк, ҫумӑре чылай ҫулталӑк, ҫумра эсӗ пулнӑран, хӑрамастӑп пылчӑкран, ҫумра эсӗ пулнӑран, хӑрамастӑп пылчӑкран. Ҫуйӑс ҫумӑр вӑйлӑрах, савчӑр ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртаттӑрах, сана тытатӑп палӑрах. Ҫуйӑс ҫумӑр вӑйлӑрах, савчӑр ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртаттӑрах, сана тытатӑп палӑрах. На подсотку вдвойне теплей, ты прижимаешься ко мне сильней. На подсотку вдвойне теплей, ты прижимаешься ко мне сильней. Дождик, дождик, лей сильней, ведь сближаешь ты людей, все сильнее любовь моя. С каждой каплей от дождя, дождик, дождик, лей сильней, ведь сближаешь ты людей, все сильнее любовь моя. С каждой каплей от дождя, от дождя. Ҫумӑрлатӗнче мана питӗ килӗшет, Сан сунчӑк айӗнче ман ҫумарах тӗршӗнет, Сан сунчӑк айӗнче ман ҫумарах тӗршӗнет. Ҫуяс ҫумӑр вӑйлӑрах, сав чир ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртатнӑран сана тытатӑп палӑран. Ҫуяс ҫумӑр вӑйлӑрах, сав чир ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртатнӑран сана тытатӑп палӑран. Ҫуяс ҫумӑр вӑйлӑрах, сав чир ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртатнӑран сана тытатӑп палӑран. Ҫуяс ҫумӑр вӑйлӑрах, сав чир ҫынсем хытӑрах, ҫумӑр шӑпӑртатнӑран сана тытатӑп палӑран. Константин Рязанов. Уяв ячӗпе сире! Ҫӗнӗ Шупашкарти вунулттӑмӗш чӑваш чӗлхи вӗрентекен вунулттӑмӗш шкул учительници Вера Никонорова саламлать. Ырӑ каҫ пултӑр. Хӗрӳллӗ салам Ҫӗнӗ Шупашкартан.